Alafai maia i fanuga lelei i lenei taeao fou Samoa le atunuu pele. O maia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Le Alii e, e vivii le lagi i ou vavega, e viia foi lou faamaoni i le faapotopotoga o le au paia. O le amiotonu ma le faamasinoga o lo o tumau ai lou Nofoalii, o le alofa ma le faamaoni la te muamua atu i ou luma. Amuia le nuu ua latou lagona le leo fiafia, le Alii e, latou te savavali i le malamalama o ou fofoga. Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Faanaunau atu o matou loto i lau afio le Atua faavavau, ina ua e fagua Samoa ma o matou tagata i le matagofie o lou alofa, i lenei taeao fou o le aso fou e faaopoopo i lo matou ola galulue mo au feau. Le Alii e lo matou Atua, ua sauni ou tagata e feau ma galuega o lenei aso, a ua matou muai afe ane i lau afio e ala i le tapuaiga, ina se i faapaiaina ai o matou tagata. Afio mai e ala i lou Agaga Paia, papatisoina le faafofoga tapuai a Samoa i ona tafa e fia, faapaiaina o matou tagata, ina ia matou tapuai ai i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava, ia iu le tapuaiga i le viiga faasilisili o lau afio. Suafa manumalo Iesu Keriso le Alii Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, e fia faataua pea faitauga o le aso i le Tusi Faitau Aso ua maua lea i le Feagaiga Tuai, Nofoaiga a Tupu muamua o le mataupu e 18, te faitauina o le fuaiupu e 11, 14 e faagata mai le 17. Faafofoga o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua faasaina foi e le tupu o Tavita o ia mea i le Alii, atoa ma le Ario ma le auro na aumai e ia mai nuu ese uma nei, o Etoma ma Moapi ma le fanauga a Amoni, ma Filisitia ma Amaleka. Ua faia Tavita ma tupu i Isaraelu uma. Ua ia faia foi le faamasinoga ma le tonu i lona nuu uma lava. O Ioapo le tama a Seruia na pulea e ia i Au. O Iosefatu le atalii o Ailuta o le fatu Aiupu o ia. O Satoka le atalii o Akitopo, ma Aimeleka le atalii o Aviata, o faitaulaga i laua, ma Savesa o le tusiupu ia. O Penaia le atalii o Ioata na pule i le au Kereti ma le au Peleti. O atalii foi o Tavita, o alii sili i latou, e vavalalata ma le tupu. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau pea ia te Ia le viiga nei ma aso uma lava, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua faasaina foi e le tupu o Tavita o ia mea i le Alii, atoa ma le Ario ma le auro na aumaia e ia mai nuu ese. Se vaega o le fuaiupu e 11, Nofoaiga a Tupu muamua, mataupu e 18 na faitauina, ua filifilia e fai ma matua. A o le autu o le aso e tusa ma le faasologa o le Tusi Faitau Aso e faapea: Faatulagaga tonu. Faatulagaga tonu, proper order. O le faatulagaga tonu, o se ola ua faatulaga faatasi ma le Atua e ogatotonu i ai, ma avea ai mea uma e manatu i ai le tagata e faavae mai i le Atua. O se auala ua lelei, o se faaiuga ua talafeagai, a o se faiga foi ua matua tonu ma atoatoa le i ai o se faatulagaga tonu i so o se mea, galuega, totonu o aiga, nuu o se faigamalo, faapea foi ekalesia. O se faiga o le a mamalu, aloaia ma faaaloalogia. O se faaiuga e maua ai le fealofani, le nonofo filemu ma le saogalemu, a o se faiga e mautinoa o le a agai ai i le manuia. O le faitauga o lenei taeao, o lo o taoto i lona ogatotonugalemu faiga a le Atua. O le fesootaiga a le Atua ma le tagata, ma ua peiseai o se auala e lui ai le tagata e faaeaina i se tofiga aloaia ma mamalu, aemaise mo se tagata e amata manuia lana taitaiga e pei o le tupu o Tavita. E le faitauina nisi faamanuiaga o le amataga ona avea ai Tavita ma tupu ia Isaraelu. Ae fia faataua pea le mataupu e 18, o lo o taua ai le toilalo o Filisitia ia Isaraelu. O le manumalo a'ia'i o Isaraelu ia Etoma ma le fasia o Suria i lalo o le taitaiga a Tavita. Ua faaopoopo i lea manumalo o meaalofa a le tupu o Tou, o le tupu lea o Amato, na ia avatu ia Tavita o auro, ario ma apamemea, e fai ma faailoga o le loto faafetai, ina ua fasia e Tavita ma Isaraelu Atatesa le tupu o Sopa ma Naau. Ua faaopoopo isi faamanuiaga i luga o isi faamanuiaga. O le ata manino o se taitaiga manuia, o le faailoga o le mamalu, le aloaia ma le faaaloalogia o Tavita ma lana nofoaiga. Peitai, e le i seetia ai Tavita i le malu o le tai taeao, i le manumalo i Isaraelu ma faamanuiaga sasaa a le Atua i le tau amataina o lana nofoaiga faatupu. Na ia faia lava le amiotonu. Ua ia avatu i le alii o auro, o ario, o apamamea, na ia maua mai nuuese na faatoilaloina e pei ona taua i le matua, ua faasaina e le tupu o Tavita o ia mea i le Alii, atoa ma le ario ma le auro na aumaia e ia mai nuuese. O le faasaina e Tavita o ia mea e taua mo le Alii, o le faailoga o lona faamamaluina o le Atua. O se fesootaiga amiotonu ua faia e Tavita ina ia mamalu lona Malo, ia mamalu lona valaauina o le tupu filifilia o Isaraelu. Fesootaiga lelei foi ma le matagofie lea na faavae ai lana faaiuga na faatulaga ai taitai o lona faigamalo e pei ona taua i le fuaiupu e 14 i le fuaiupu e 17, na ia tofia ai Ioapo e pule i Au. Tofia Iosefatu i le faiva o le fatuaiupu, o Satoka ma Aimeleka i le galuega faaositaulaga, Penaia na pule i le au Kereti ma le au Peleti, ma ona atalii o alii sili ia o le nuu. Tagata sa matua vavalalata le latou fesootaiga ma le tupu. O se faatulagaga atamai, se faiga amiotonu, se auala e mamalu e aloaia ma faaaloalogia ai le Nofoaiga. E le gata i le va fesootai o Tavita ma lona Malo, a o le va fesootai i le va nonofo o tagata o le nuu ma ona taitai filifilia. A o le sili o ia mea, o le fesootaiga a Tavita, o le fesootaiga a Isaraelu ma le Atua, ua ogatotonu i mea uma. Le Ekalesia e, aemaise Samoa ma lau faafofoga i lenei taeao, ua faale-mamalu saofaiga i le Malo, ua faale-mamalu le saofaiga i aiga o nuu aemaise o Ekalesia, ona ua le ogatotonu ai le Atua, a ua ogatotonu ai le tagata. Ua le faaaloalogia sauniga ma tapuaiga i le Atua ona ua sese le faamuamua. Ua faoa le mamalu i saofaiga i totonu o aiga, nuu ma le Malo, ina ua faaaogasese le atamai ma le tamaoaiga. A o le taua lea o le faatulagaga tonu, se faiga faakerisiano o se faiga amiotonu, se faiga e mamalu, se auala e filemu ma manuia ai le atunuu, aiga ma ekalesia. O le feau o le talalelei, fai le amiotonu, fai le mea tonu, fai mea lelei, o le finagalo lea o le Atua mo i tatou. Leaga o le faatulagaga tonu o le mea na faavae mai le Atua, e ogatotonu ai le Atua, e pule ai le Atua, e limataitaiina foi e le Atua i ona ala ma lona finagalo. Taitai e o le atunuu, aiga ma so o se faalapotopotoga. E moni lava ua sui faiga ae tumau faavae. Ae ao ona toe sasaa le fafao ae saili i le Atua le amiotonu, faatulagaga tonu na tausili ai tuaa ua mavae, na afua ai ona faavae Samoa i le Atua. Faavae ina ia mamalu, faavae ina ia aloaia ma faaaloalogia saofaiga i le Malo ma so o se mea lava e oo lava i ai. Faavae i le Atua ia tumau pea le filemu ma le nonofo fealofani o Samoa ma ona tagata. O le ala lea na manuia ai le faigamalo a Tavita. Le ala foi lea na manuia ai Solomona ina ua soloai ane i le nofoalii, o le faatulagaga tonu na faavae e le Atua ina ia manuia Isaraele. E fai mai le tala, o le aso lava na suia ai e Rehoboamo le faatulagaga tonu na faia e Tavita, le aso lea na aveesea ai le mamalu o le Atua mai ia Isaraelu ma pau maualalo ai Isaraelu i le va nonofo ma Malo o le lalolagi. Samoa le atunuu pele, tapena feau o lenei aso, aua ne i galo, ia fai mea tonu, fai le amiotonu, fai mea lelei mo le Atua, ina ia mamalu, ia aloaia ma faaaloalogia tofiga ua valaauina i ai tatou. Fai mea lelei, ia ola ma savavali i le amiotonu a le Atua. O le manuia lea e tumau e oo i le faavavau. Le manuia na maua mai ia Iesu Keriso e ala i lona maliu ma lona toatu, o lea ua tatou oaoa ai nei Faleseu, ae saa i maa o malie. Amene. 368 le pese o le a tatou pepese ai. Ae talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, momoli o tatou manao i le Atua. Se i o tatou tatalo. Le Atua pule aoao, le Atua paia, o le Atua silisili ese lau afio, o le afio i luga Atoa ma lalo nei. Le Atua e mamalu, aloaia ma faaaloalogia ai valaauina o le tagata. Lagona o le loto faagaeetia, lagona o le loto faafetai le Atua, ina ua pupula o matou mata i le silisili ese o lau afio. Ua amata ona mou o le pogisa na feagai ai lou atunuu ma malologa. Ua aga mai le malamalama e tatau ai ona matou tulai i feau ma galuega faatino o matou valaauina. A o lagona o le loto faafetai le Atua, aua ua silisili ese lou alofa, aemaise au meaalofa e faatamaoaigaina ai pea i matou uma i aso uma. O le ola ma le malosi, o le tamaoaiga sasaa o lau afio i so o se auala ua seei ai lou atunuu ma lau fanau faatuatua. O le faaaogaina o lo matou ola i taleni ma agavaa eseese, aemaise o le ola e tauaogaina mo lau feau ma lau galuega. Ia viia lau afio le Atua e faavavau, ona o mea silisili e te faia i lo matou ola. Faafetai i lou le tali mai lou toasa i mea ua le tonu ai lo matou ola, ma a matou amio le tonu, a ua e alofa mai pea mo i matou. Ua e faatonutonu mai o matou ala ina ia matou savavali ma le amiotonu i mea uma ua e finagalo i ai. Faafetai i le aoao mai pea o lau afio ia i matou uma. Ua matou iloa ai le silisili ese o lau afio, ma lou mamalu e faaalia pea i le soifua galulue o ou tagata i totonu o aiga, o nuu, ekalesia, o faalapotopotoga, aemaise o Samoa o le atunuu ua matou nonofo ma aumau ai. E pupula pea o matou mata i aso fai soo o le ola, ma matou molimauina ai i luga o televise ma so o se auala o fesootaiga, le tutupu pea o taua ma fevaevaeaiga i nisi o malo tetele o le lalolagi, aua ua tausili pea ona taitai i mamalu faale-tagata, ua tausili pea i latou i le pule ma le tamaoaiga, ma ua le ogatotonu ai lau afio i o latou faamoemoe. A o le filemu o lau afio e molimauina i le atunuu ua matou nonofo ai. Faafetai, faafetai tausi mai. Faafetai lou agalelei e faasoa pea ua le gata i le aufaigaluega galulue o taitai o Ekalesia Kerisiano uma i totonu o lo matou atunuu, a ua faapena ona e faamanuia i taitai o le Malo, o taitai o nuu, o aiga, o le soifua galulue o ou tagata i so o se vaipanoa o lenei atunuu e oo lava i galuega e auauna ai i latou. Viia lau afio lo matou Atua e faavavau, ona o le faatumauina pea o au aoaoga e faataua ai lo matou ola, e ogatotonu ai lau afio e pei ona aoao mai ai au Afioga Paia, e taiala ma tapasaina ai pea lo matou ola i le matou savaliga faale-faatuatua o faia nei. E le mapu le fesoasoani a lou Agaga Paia i lo matou ola i aso uma ma taimi uma. Ae sili ia mea uma la matou faafetai le Atua, o le atoatoa o lou alofa, faaalia ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, o Lona maliu ma Lona toetu ua matou ola ai e faavavau. Paga lea lo matou Atua e mata lava o maasiasi, lou alofa e leai se tuaoi, o lou alofa ua matou ola ai. A o le a ea se tali atu a Samoa ma ona tagata i lea alofa silisili ese o lau afio? Le Atua e, E le mafai ona lilo lo matou ola i lou mamalu ma lou silisili ese. Po o fea lava matou te sosola i ai, o i ai lava lau afio. O le ala lea e lagona ai e Samoa ma o matou tagata le faatauvaa, aua e te silafia mea lilo i o matou loto, e oo lava i a matou agasala ma amio lea tonu, e te silafia uma le Atua. O le faasifoga a Samoa i lenei taeao, o i matou o auauna agasala, amio lea tonu, aua ua matou faia o lau galuega o sa matou mea totino, a ua le atagia ai le alofa o lau afio na e tuuina mai ai atunuu e fai ma o matou faasinomaga o aiga ma nuu. A ua matou pule, ua matou pule lava ma le le amiotonu, ua le atagia ai foliga alofa o lau afio mo i matou. Faasili au pule Samoa ma ona tagata i lou finagalo aoao mai. Ua seei foi Samoa ma ona tagata i le atulasi o lou tamaoaiga sasaa. Peitai le Atua e to i le iu le inati o lau afio i le tele o mea ua matou maua, talu lo matou manao e le faamalieina. Ua le faamaoni le faatinoina o matou valaauina i totonu o aiga, nuu, ekalesia aemaise o le atunuu, aua ua faaletonu lava lo matou ola. Ua faatumutumulima la matou auaunaga i so o se mea ma le faatinoga o matou valaauina, ma le tele o mea ua sese ai Samoa ma ona tagata le Atua. Matou toele lava i lalo ifo o le satauro o Keriso lo matou Alii Faaola. I le ma la matou tatalo ma le loto faamaualalo, avea Lona toto paia e fai ma togiola o a matou agasala, fulueseina ai a matou amio le tonu, a ia faafou Samoa ma ona tagata ma i matou uma, e ala i le fesoasoani a lou Agaga Paia, aoao mai ina ia matou iloa ona salamo faamaoni, mulimuli i lau afio ma faia lou finagalo matou te ola ai e faavavau. Tapenaina Samoa ma ona tagata i feau o lenei aso, le alausu o le tagata ma lana ua faasino i ai le ola. O lau afio lava e tau ai manu ma ae ai manuia faatamasoaliiga eseese, aiga, nuu ma totonu o ekalesia. Matou tatalo seia faamanuia Samoa ma ona taitai eseese. Taitai o le faigamalo ia maua le tamaoaiga o lau afio i le tino le mafaufau. Sili le soifua faaleagaga aua le atinaeina o Samoa ina ia manuia ona tagata i ona tafa e fia. Taitai o nuu ma afioaga ia maua le toafimalie o i latou o e ua faasinoina i ai ia tofi ma ia tiute. O e ua faauluulu i ai aiga i so o se vaipanoa o Samoa, ia faamanuia lau afio mo i latou uma. I ai le agalelei o lau afio, taitai o Ekalesia Kerisiano uma, le aufaigaluega ua valaauina mo lau talalelei faaalualu i Samoa ma ona tafa e fia e oo lava i le lalolagi atoa. Ia maua le toafimalie o lau aufaigaluega totofi, a ia sili ona faamanuiaina i le tino ma le agaga, aua o latou faiva ua valaauina i ai. Le Alii e lo matou Atua, ua matou tatalo ina ia i ai pea le filemu o lau afio ia Samoa ma ona tagata mai lava i e ua matutua, seia oo lava i se ua aupito iti o nai a matou fanau. Failele ma pepe fou o tina maitaga o e mafatia ma tigaina, faataotolia i so o se ituaiga gasegase i totonu o maota gasegase ma aiga. Ia i ai le faamalologa sili a lau afio. Matou manatua pea ma le alofa i latou uma o lo o ua i ai i totonu o aai o falepuipui ona o Tulafono ua latou soli. Le Atua, ia aoaoina i latou i mea ua le tonu ai, ma ia manatua lau afio e ola ai e faavavau. Matou tatalo mo lau Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa nei ma atunuu e mamao. Manuia le alofaiva o ona taitai ma le aufaigaluega galulue, aua valaauina ua tofia i ai, aemaise o le galuega faamisionare i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia manuia feau ua valaauina i ai lau aufaigaluega totofi. Faamanuia lenei aufaigaluega ma le TV, ua fai ma faitotoa o lau talalelei e ulufafo atu ai lou finagalo alofa, ina ia faasopolia Samoa i ona tafa e fia, a o ona tagata e tapuai mai i atunuu mamao. Faamanuia le pule ma le aufaigaluega. Ia leoleoina pea lo matou ola i feau o lenei aso le Atua, ina ia tau i manu la matou sailiga i so o se auala. O e o lo o maua i faanoanoaga o le loto, ia faamafanafana e lau afio. Matou tatalo pea mo le lalolagi vevesi ma le mafatia o ou tagata ona o taua ma fevaevaeaiga, mala faalenatura e lofia ai lo latou ola. Ia alofagia e lau afio le soifua o ou tagata. Feau o lenei aso, tatou ma lau afio e manuia ai. Ua matou tatalo ia le Atua, faatasi ma le tele o tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia e ofoina atu. Faia pea lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Ma ia tumau mai le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii Faaola, a o le mafutaga mafanafana ma lou Agaga Paia, i luga o Samoa, luga o lau fanau faatuatua ma lau foafoaga uma i le lalolagi, e amata atu nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.